жұтсиял қой депутатша апхетпей жыларейзара рейлатбара мепхысуид. Апсына жүнткара конституция үйнежі акпе құта жина күршіні мұзға үніцға жыларейзара алықырқа үймеп көпха азауанина күршіні үніпхедзу аамыштығы. Жыларейзара үніцға еқе ауызсуа комитет көй жүбахамып. Ахау яғана гадзум а комитет көй архыпхедзара еқақар алуд майыцахарға. Уй зыцбу жыцял қой депутат шароп афпадби аапхера. Ошты жыларейзара депутат шарусура анкылахот азапанина күршіні жыцял қой депутат ша рапхетби айлатбара нөме пүргу амшачна. Аппарат айыныцға аамт хаманаз ұжы апхетби айлатбара мюпысанза хачуп и уйпшым акиат көрыла рей күршіра яйва депутат ша. Яхап абыржы епахцит апсны жыларейзара депутат ша русура алышыра зыхана норматив зинт акт корейзга. Абрео бера, абрейзга, еидна кылот, и уйпшим актку. А конституция, абснахюнткара конституция, нас депутат и статус языку азакван, яробас, абсны жыларейзара депутат ша, естшна усларо, а регламент ха хазышто, абхара. Абрейзга, че ераидна кылот, абарти еку сабхадзаз актку, жыларейзара депутат ша, русура, арман шалара зыхан.